Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 13 Zilyet. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. SBC i aprann lanmor Dokter Guy Amoy, ki'n arive ozordi bomaten Langleter, i ti aze 84 an. Anviron 300 tonn feray i tire dan landfill La Digue pour anvoy Mahé pour eksporte. I annan en rediksyon de lakantite rapor ki Departman Lagrikiltir i resevwar konsernan Golden Apple Leaf Beetle, sa makabe ki enfeste pye fisiter. Sesel pe retir son partisipasyon dan omwen 10 lorganizasyon enternasyonal, enkli East Africa Standby Force. Harry Lydie i kont en lalwa lo hate speech ki Konsey Minis pe propoze. Nou pas lo bann detay. SBC in aprann lanmor Dokter Guy Amoy, ki'n arive ozordi bomaten Langleter. Dokter Amoy ti aze 84 an. Dokter Guy Amoy ti en spesyalis bann problenm leker, osi dyabet, parmi lezot. In travay isi e osi aletranze. An 2012, i ti pran retret kot i ti pe travay Langleter e an 2013, i ti retourn Sesel, kot in en manm board Lazans Swen Lasante e osi anseny bann ners kot Lopital Sesel. Konman enn son pastan e osi keksoz ki ti enteres li bokou, se donn ledikasyon medikal lo Facebook, kot in plizyer fwa koz lo size tretman dyabet e osi swen palyatif. Resaman, Dokter Amoy ti osi dan en post koz lo son maladi, kanser, ki'n afebli li bokou, kot i ti'n menm dir ki son dokter ti'n anons li konmkwa pa reste li bokou letan pour viv. I ti osi annan lentere dan proteksyon lanvironnman, kot i ti tre vokal lo sa size. In kit deryer son madanm Marie, ki en Espanyol sorti Gibraltar, son trwa fiy ek en garson. Son fanmir i dir ki se lannen pase ki i ti kit Sesel pour al trete Langleter, e pandan son bann dernyen zour i ti antoure par son bann zanfan, pti zanfan, son madanm Marie, e osi serten manm fanmir e zanmi pros. E ki malgre distans, son leker ti toultan pros avek Sesel, ki i ti kontan bokou, ki in toultan e pou touzour reste en zanfan Sesel. E swivan lanons lanmor Dokter Guy Amoy, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki Sesel i sagren pour aprann sa nouvel. Dan en mesaz, Prezidan i dir ki atraver son profesyon, Dokter Amoy in tous lavi bokou dimoun, ki swa isi Sesel e aletranze, e son lanmor i en gran lapert pour pei e pour profesyon medikal. Me son leritaz i reste vivan atraver tou sa lavi ki'n enpakte konman enn bann meyer dokter Seselwa dan son zenerasyon. Anviron 300 tonn feray in tire lo landfill L'Union La Digue, sa dan en loperasyon ki Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, avek diferan partner in fer pour tir bann vye feray e lezot debri tel ki boutey plastik lo sa landfill. Bi sete pour tir maksimonm feray pour anvoy Mahé pour eksporte. Zis pour fer rapel ki dernyen fwa ki sa loperasyon ti fer ti 2 an pase kot 200 tonn salte ti tire. Sa loperasyon ti fer pandan lannwit Merkredi e pran 14 erdtan pour konplete. Sa travay lo landfill L'Union La Digue ti konmanse tar apremidi, kot bann zofisye ti ranpli pickup avek vye feray. Lazans Zesyon Salte, LWMA, ti osi annan de operater excavator ki ti pe ede pour tir sa bann vye feray ki'n fini ganny konprese. Apard feray, ti osi annan lezot debri e bann gro boutey plastik 5 lit ek 12 lit. Sef Lenspekter kot LWMA, Cathy Irani, i dir zot bi se pour retir lamazorite feray lo landfill pour ranpli bato. Nou ti annan en pti guideline ki nou'n donn sak driver excavator pour zot kapab swiv. Annan Msye Loiseau, li avek son bann travayer i vini, zot i fer bann triyaz avan, apre zot met dan en masin kot i bale, i vin parey bann pti brik. Apre nou annan osi lo boutey 12 lit ki nou ti'n deza bale. E sa osi nou pe gete si ki mannyer loperasyon i deroule pour nou kapab zot osi tire apre. Sa bann salte ti apre anmennen Anse Kalis kot bato lakonpannyen UCPS, Avatar, ki LWMA ti'n lwe, ti'n stasyonnen. Laba bann travayer ti bezwen mont abor bato avek zot pickup pour retir sa bann salte pour met dan bato. E sa in kontinyen kot pickup in savoye ale vini. Ver 1 er bomaten, apre ki nou lekip SBC ti'n pran en pti pozman, nou ti retourn ankor Anse Calliste pour vwar ki zistans sa loperasyon travay in arive. I pa ti ankor ariv ni menm lanmwatye. Charles Loiseau, ki responsab lakonpannyen Metaluco Seychelles Limited, ki'n ganny sa kontra avek LWMA pour kraz e konpres sa bann feray. I dir ki zot in ganny en bon koperasyon avek LWMA e travay in al ase byen. Feray i kategorize dan diferan fason. Annan, nou apel HMS, heavy metal scrap, sa bann gro bout bal feray ki ou war, annan stainless steel ki nou'n tire bokou. Apre, annan nou apel non-ferrous scrap, ki vedir aluminium, brass avek kwiv. Sa osi pe ganny met abor. Apre, si ou mazinen lannen pase, nou ti fer en proze pour anmas PET bottle La Digue. E tou sa 23 000 e kek boutey ki nou'n fini met dan lapres, sa osi nou ekspekte fer desann. Sa feray nou pral, premyerman, nou pral debark li kot Sainte Anne Jetty. Nou'n fini bar landrwa, nou'n ganny permisyon atraver LWMA, permisyon avek Port Authority. Nou pou debark tou bann feray kot Sainte Anne Jetty. Apre, nou annan nou 2 semenn pour nou kapab tir sa bann feray. Sa bann feray li menm i pou ganny mete dan bann container, i pou ganny export dan Lenn, ouswa kot nou supplier i dir nou. Ti pran zot 14 erdtan pour konplet sa loperasyon e fini ranpli bato. E ver 8 er bomaten, bato UCPS Avatar ti kit Por La Digue pour al depoz sa bann salte Sainte Anne Jetty Mahé. Sa bann vye feray pou byento ganny eksporte dan Lenn e bann lezot debri tel ki boutey plastik pou ganny eksporte UAE Dubai. In annan en rediksyon de lakantite rapor ki Departman Lagrikiltir pe gannyen konsernan Golden Apple Leaf Beetle, sa makabe ki manz fey e leker pye frisiter. Sa ti resorti dan en latelye ki Departman Lagrikiltir in organize avek son bann partner. Bi sete pour pas lenformasyon lo diferan metod pour anpes lentrodiksyon nouvo pes dan pei e osi metod pour kontrol bann ki deza la. Sete an Novanm lannen pase ki Golden Apple Leaf Beetle, sa makabe ki manz fey e leker pye frisiter, ti ganny dekouver isi. Dan plizyer pei i annan sa zensek, tel ki Bangladesh, Lenn ek Malezi. Departman Lagrikiltir i dir ki depi ki sa pes in antre Sesel, zot in ganny omwen 1116 rapor. E aprezan in ganny vwar lo Praslin e La Digue osi. Dan en latelye ki Departman Lagrikiltir in organize avek son bann partner, ti annan kestyon konsernan sa pes. Si pye frisiter ganny afekte avek sa bann beetle la, eski sa pye frisiter apre pou rekipere oubyen eski pou mor? Apre mon ti a kontan konnen si sa sitiasyon i anba kontrol. Laplipar bann pye frisiter ki nou'n war, i annan menm ki ti'n perdi tou fey, ki ler nou'n fer fogging apre, si letan nou azout zot tou in rekipere. Pour le moman, i pa kapab dir anba kontrol 100%, selman en kantite travay pe ganny fer. Fogging i en mezir kontrol kot pestisid i ganny servi pour detri sa makabe. Sa departman in fer omwen 254 loperasyon fogging. In plizoumwen fer dan bann landrwa sportif, lakour dimoun aze e osi lekol. Bel Air, Anse Etoile e Anse Boileau i landrwa kot plis fogging in ganny fer. I enportan pour note ki apre fogging, bann pye frisiter i refer. Sa pes dapre lotorite pa koz okenn danze lo lasante imen oubyen zannimo. The main challenges that we currently face when we are doing fogging operation in golden apple trees, the trees are very tall, so sometimes we are not able to achieve full coverage of the plant. The foggers are not working properly. Other challenges that we face is rainfall. When there is rainfall, we cannot conduct our fogging operation, or when there's strong wind. Manm piblik i osi ganny ankouraze pour servi spray zensek ki servi kot lakour, met lafimen e osi tay zot pye frisiter pour kontrol sa zensek. I pou ariv en moman ki nou bezwen step down, akoz sa pes in fini ganny etabli, in fini etabli li, in fini ganny son kondisyon ki right, e nou bezwen viv avek li. E vwala akoz kot i pou ariv sa moman ki nou pou dir nou pou step down. Me selman nou ankor pe kontinyen loperasyon, akoz nou santi nou bezwen ankor serten lenformasyon. E nou ti a swete osi pour Golden Apple Leaf Beetle, nou kapab ganny en natural enemies ki kapab deal ek li. Antretan, Departman Lagrikiltir i osi kontinyen son zefor pour kontrol lezot pes. Lo bann lezot zensek parey, annan fall armyworm ki nou war en gran rediksyon dan son lakantite, preski 90% in redwir. La pour le moman, plis zensek ki nou ankor pe ganny konplent avek piblik, se sa hairy caterpillar. Pour le moman, sa lannen nou annan trwa landrwa ki nou'n bezwen al fer fogging pour kapab met sa zensek anba kontrol. Selman i pa parey avan, i pa sitan alarman parey ler i ti konmanse o konmansman, me still nou ankor pe ganny rapor lo sa hairy caterpillar. Departman Lagrikiltir ti osi koz lo bann mezir pour entansifye sirveyans kot por ek erport. I arive ki enn ler ki a bann zensek i arive, akoz parler i annan bann dimoun ki travel, ki zot smuggle in keksoz, zot kasyet keksoz. Petet zot pa pe port atansyon ki sa keksoz i kapab anmenn okenn maladi, okenn zensek dan nou pei. Departman Lagrikiltir i swete ganny sipor son bann partner e manm piblik an zeneral pour ede anpes nouvo pes antre dan pei e pour kontrol bann ki deza la. Sesel i ekspekte fer en lekonomi anviron 1.5 milyon roupi par an ler i pou retir son partisipasyon dan 10 lorganizasyon enternasyonal ki in manm ladan pandan en bon pe lannen. Se Konsey Minis ki'n aprouv sa retre dan son rankont sa semenn. Vis Prezidan Ahmed Afif ti dir ki prensip sa bann lorganizasyon pa neseserman relevan pour Sesel e ki pei pa vreman ganny benefis avek zot. Parmi se East Africa Standby Force, EASF. E detanzaot, nou revwar nou partisipasyon pour regarde si vreman i pe anmenn benefis, si vreman relevan a sa pwen moman letan kot nou ete. E par egzanp, East Africa Standby Force, ozordi nou santi i pa osi relevan ki nou prezans dan SADC, ki osi Lafrik, menm rezyon, e i bokou pli efektiv. Akoz i pli efektiv? Akoz East Africa Standby Force, li en lafors ki plito viz pour donn sekirite lo bann landrwa kontinan. So lo kontinan li menm. Kot i annan tansyon, kot i annan lager, tou zot zefor i vize lo la. Me nou, nou en pti pei maritim, kot nou annan plis teritwar maritim, e zot napa en unit dan East Africa Standby Force oubyen en zefor serye ki vize ver maritime protection. So nou santi, baze lo la, ki nou devret alye nou plis, met tou nou resours dan en sel lorganizasyon ki dan menm rezyon, par egzanp SADC, e adapte nou pour nou kontribye e an menm tan benefisye avek prezans bann lezot lafors ki li lo sekter maritim byen devlope, SADC. E se sa bann rezon. Nou santi pour dir i annan defwa, petet pour serten rezon, ti relevan pour dan serten lorganizasyon, me ofiramezir letan i pase e nou zwenn nouvo lorganizasyon, lezot i vin mwen relevan. E alor, si nou kapab koupe, nou koupe. Nou enform zot, byensir, par egzanp, East Africa Standby Force, kekfwa ver Oktob lannen prosenn ki nou pou'n sorti net, parske sa se letan ki nou komitman avek zot i reste. Me vwala, e i pou sov nou en pe larzan, an menm tan nou bann, sa ki nou pe peye deza, i pou fer li vin bokou pli efikas pour nou. Lezot lorganizasyon se Commonwealth Telecommunication Organization, i enn, Africa Public Health Emergency Fund, i en lot, Rehabilitation Center, i en lot, Conseil International de Radio Télévision d'Expression Française, i en lot, Global Island Partnership, United Nations African Institute for Economic Development and Planning, IDEP, South Centre, Commonwealth Partnership for Technology Management, e finalman, nevyenm, UN Women Voluntary Pledge. Sa osi, nou pa'n trouv sa relevans neseserman pour nou ladan, parske i annan lezot ki nou pe kontribye. Konbyen larzan zot pe anvizaze gannyen? Mon mazinen nou pou save anviron 1.5 milyon roupi par an. E tou sa bann lorganizasyon, zot pa ti pe fer, konmsi zot pa ti aktiv? Non. Sesel pa ti vreman aktiv e nou pa ti pe vreman trouv okenn benefis direk. Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon avek Lademokrasi, ARID, in fer kler ki i kont okenn form kominikasyon ki ensit vyolans, laenn ou vanzans, me i dir i kont okenn propozisyon pour annan lalwa lo hate speech. Sa lalwa i annan pour bi anpes ouswa redwir hate speech, me ARID i dir ki sa pe zis ouver laport pour reprimann. reprimann e touf drwa lekspresyon. ARID i fer kler ki zot an faver liberte lekspresyon e drwa endividyel sak sitwayen pour koze, kritike e kestyonn e eksprim konsern lo konportman, konpetans e kondwit sa ki tenir pozisyon kle. Nou annan ase lalwa si dimoun pe al overboard. Par egzanp, ou pe diskriminate en dimoun, ok? Ou kapab anmenn sa en pe devan. Me selman i osi annan, pa neseserman en lalwa for, konmsi kont lalwa for, ou bezwen kapab montre sa. So, mwan, mon war mannyer i ete la, pour fer sa lalwa, pour fer sa hate speech vin konmsi dan lalwa, i pa devret ganny fer. Akoz ou pe vyol drwa en dimoun pour li eksprim son lekor. Ou konpran? Me selman parey nou dir, ARID, nou uphold rights nou. Me anmenmtan nou konnen ki nou dir piblik drwa i al ek responsabilite. So ou bezwen konnen ler ou pe al fer en keksoz, ki son konsekans, akoz i kapab annan son konsekans. E nou annan ase lalwa an plas pour deal avek konsekans ki ou pe al anmenn devan, ki ou devret konnen ki ou pe al anmennen. So, akfer lalwa an plas as hate speech, alienable rights, ok? Sa i deza dan nou Konstitisyon. So, dan preamble nou pouvwar, ok? E inalienable right pa devret ganny pran. Personn pa'n donn ou sa bann rights, rights ou'n ne avek. Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, in form son dezyenm group zenn dan son progranm Youth Brigade pour rezyon Nor e Santral 2. Sa progranm i pour zenn aze 15 a 30 an ki anvi partisip dan plizyer aktivite ki organize lo nivo kominoter e nasyonal. Brigad Lazenes rezyon Nor e Santral 2 in konmans zot aktivite avek netwayaz kot lekol primer La Retraite. Yer bomaten, ozordi kot lekol primer La Retraite, en groupman zenn apele Youth Brigade ti'n rasanble pour fer en netwayaz kot lekol. Bann zenn ti annan miray pour repenn, nouvo plant medisinal pour plante e rearanz striktir dan nursery pour kapab plant plizyer lezot pti plant ki granmoun ti servi lontan. Mon'n deside pour mwan vin aprann plis lo bann zafer plante, lagrikiltir, e mon swete ki bann zenn i a join e ki a vin en group, en fanmir. Yeah. Konman en zenn, mon'n war ki SNYC in donn plenty of opportunities. E par egzanp, ler mon ti konmanse, mon ti konmans avek Young Citizen. La, vi ki dan bann pos segonder napa bann lasans pour bann Young Citizen, so in met en progranm ki konmkwa i apel Youth Brigade, ki pou donn ou plis opportunity kanmenm ou laz i monte, kanmenm ou pa dan lekol, ou kapab demontre ou talan dan diferan fason, e nou lide i ganny konte. So, mwan mon pe hope ki Youth Brigade i zwenn ankor bann zenn. Pa kanmenm ou'n depas 20 an, ou pe give up. So, this is what it should be out there, konmsi donn opportunity lezot dimoun tou. Dalibert Jolicoeur, ki zofisye progranm zenn pour rezyon Nor e Santral 2, i donn en apersi lo kwa bann zenn ti annan pour fer ozordi. Youth Brigade, anefe, nou fer li depi an Avril, nou ti fer lansman Youth Brigade, apre nou ti fer Sid avek Was, ti fer ansanm, kot lekol Mont Fleuri. So, Youth Brigade, nou ralye de trwa zenn ansanm ki volonter, ki zot kapab ed lakominote e distrik partou, ki zot kapab, si annan okenn louvraz volonter, bann zenn i pare pour zot ede pour fer. Pour ozordi, nou annan, anefe, depi Merkredi, nou konmans sa louvraz, nou ti annan en biro ki ti annan bokou fungus, ti annan bann vye latab, sez, bann vye meb, ki ti annan bokou fungus. So, nou ti konmans netwaye Merkredi, ti netway bann fungus, ki nou kapab zet en pe lo Providence. E osi, ozordi nou ti annan bann sa, nou annan en nursery ki nou pe plante ladan, ki nou pe annan bann plant medikal, apre bann fri, legim ki nou pe plante. Pour apre, pour vin pare bann zenes, ki bann zenn ki lekol la, pour zot konnen ki savedir sa plant medisinal ki zot kapab fer avek, lontan ki dimoun ti servi avek lontan. Bann zenn ti konmans ek zot progranm pour lazournen, ti annan en pti seremoni e Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Albert Duncan, ti annan mo lankourazman pour tou zenn ki'n vini pour fer sa diferans dan zot lakominote. Mon ti anvi pas avek zot. Mon vreman kontan pour war sa partisipasyon kantite zenn ki la ozordi, ki'n desann Sanmdi bomaten pour fer travay volonter. E sa en keksoz ki vreman enportan pour zot devlopman konman zenn, pour nou devlopman nasyonal, devlopman dan kominote, i vreman enportan pour nou zenn i partisipe e kontribye. E ler mon dir partisipe, nou partisip dan en fason ki aktiv. Ler nou war keksoz dan nou kominote, dan nou lekol, kot lakour, nou bezwen kontribye, nou bezwen fer diferans. E sa ki zot pe fer ozordi bomaten. Mon vreman kontan e mon krwar nou pou kontribye, nou pou kontinyen avek sa travay Youth Brigade. I lo zot bann zenn pour enspir lezot zenn pour zwenn sa progranm, ki ler nou konmans dan bann diferan rezyon, e menm lo Inner Islands, sa lenpak ki pou anmennen, mon krwar i pou fer en kantite diferans dan nou pei. Byensir, sa aktivite pou kontinyen lo nivo rezyonal, ki osi enkli bann zil pros. Fanmir pros en madanm Franse ki ti mor pandan ki ti an detansyon lapolis isi mwan pase, in depoz en plent devan lazistis Franse. Sa i dapre plizyer zournal rezyonal an Frans, an partikilye dan zournal Sud-Ouest. Lafanmir sa madanm, Valérie Ramier, pe dir zot oule konn plis lo sirkonstans son lanmor. Se pour sa ki zot in demann lasistans lotorite Franse pour anvoy en eksper dan medsin legal isi pour verifye sirkonstans lanmor sa madanm. Sa madanm, dapre son fanmir, ti'n desann Sesel pour vin vwar son manman e ki viv isi depi plis ki 30 an. Lapolis isi ti raport son lanmor le 20 mwan pase, apre ki ti'n pas en lannwit an detansyon pour en kestyon konportman dan lopital Baie Sainte Anne. Bann danser ek dansez ki'n sorti meyer dan premye edisyon konpetisyon ladans anba tenm Time to Shine in resevwar zot pri. Sa konpetisyon in deroul pandan detrwa mwan e in annan plizyer letap. Final ti fer le 23 Zen e seremoni prezantasyon pri ti fer Mardi kot Teat Nasyonal Mont Fleuri, kot bann ganyan ti osi ganny sans fer serten performans. Time to Shine i en konpetisyon ladans ki ti ganny organize sa lannen pour lapremye fwa, kot ti annan partisipasyon 16 group zenn danser e dansez. Pandan detrwa mwan, zot in pas atraver diferan staz ziska final. Dan en pti spektak byen kolore Mardi kot Teat Nasyonal, sa trwa group danser ki'n sorti meyer, Emergency Crew, All Star e Diamond Class, ti resevwar zot pri ki ti larzan e trofe. Premye pri ti 30 000 roupi. Pandan sa pti spektak, sa trwa group danser ti ganny sans demontre enn de morso ladans dan stil Afrobeat e kontanporen kot zot in egey lodyans. Retenia Leon, en zenn madanm pasyonnen avek lar e ladans, e osi organizater sa konpetisyon, i dir ki sa linisyativ i en platform pour zenn vin demontre plis zot talan. Pour premye fwa, mon satisfe avek bann partisipasyon e ki mannyer bann keksoz osi in ale. I'm proud of myself. Mon'n konmans tre zenn mwan osi, mon'n form parti lekol ladans. Mon zanfan in pran, mon fiy, e la mon garson ki ladan. Ler pour konmanse, pour Time to Shine, pour met bann keksoz ansanm, pour fer montaz, parey mon dir zot, i pa'n fasil. Pour bann manm ziri, pa ti en latas fasil pour swazir trwa meyer group parmi 16, avek bann stil ladans ki sak group in prezant zot. Konmans par eliminasyon, apre nou'n annan en semifinal. Depi eliminasyon, i annan group ki ti'n ganny eliminen. E semifinal, apre osi nou'n elimin ankor de group, ti annan senk an tou. Nou'n elimin ankor de group ki apre nou'n ganny nou trwa. And then, pour sa gran final, nou'n gete kwa vreman ki zot in kapab anmennen dan sa en mwan ki zot ti'n gannyen, e bann preparasyon and everything else ki nou ti'n anvoye avek zot, pour gete kwa vreman ki zot vin avek, e finalman nou'n war ki lekel ki ti nou ganyan, Emergency Crew. Group ki'n sorti premye, Emergency Crew, ti koregraf sanson lo lensidan le 7 Desanm. Zot in eksprimen ki zot vreman kontan e zot pe al kontinyen antrennen pour nenport konpetisyon ki ganny organize. En leader, en coach ki'n train zot pandan sa journey, mon santi mwan vreman proud akoz bann keksoz ki mon'n train zot, ki mon'n reve pour fer, in akonpli. So, pour mwan, mon en step forward pour zot e mon war zot in devlop bokou, bokou plis pour sa konpetisyon. Ti annan en rest ti Dimans, so nou'n practice depi Lendi ziska Sanmdi, aswar ziska tar, en pe fer mal, en pe douler, selman nou'n practice en kantite akoz ti annan bokou keksoz pour nou sey met an plas pour sey demontre zistwar avek purpose ki nou ti annan pour deliver pour sa konpetisyon. En lot pri ki ti annan ti pour meyer danser zonm. Se Johannes Lucas ki'n ganny sa pri. Mon ti ekspekte li pour gannyen, mon ti ekspekte mon lezot koleg, dan mon team avek lezot koleg dan lezot team osi tou. Mon apresye mon lekor, mon ganny sa best male dancer. Kekfwa mon a bous pli devan ankor. Organizater sa konpetisyon i dir ki deza bann zenn in konmans preparasyon pour prosen edisyon lannen prosen. Joseph Sinon i lans son nouvo album avek tit Met Serye. Met Serye i konpri 27 sanson an tou e i an de parti. Enn i konpri bann sanson popiler ki'n deza sante e lot i bann nouvo konpozisyon. Lansman album Met Serye ti fer kot Kenwin House. Msye Sinon ti osi anons dat selebrasyon son 30yenm laniverser konman en santer ki pou fer le 7 Zen lannen prosenn. Sa i enn parmi bann sanson ki trouve lo album artis popiler Joseph Sinon. Msye Sinon ti lans son nouvo album avek tit Met Serye kot galeri Kenwin House. Sa ti dan prezans son bann fanmir, zanmi e artis. Met Serye i enn dan de album, bann sanson i lo CD e pen drive. Responsab relasyon piblik Grand Case, Shama Amesbury, i dir Grand Case pou touzour siport travay bann artis lokal. This really reflects our commitment to blending tradition and innovation, ensuring that we preserve our rich culture whilst embracing the future. So it is only fitting and a great pleasure for us to host a man who embodies these same principles, Mr. Joseph Sinon. De zanmi Msye Sinon, Jimmy Savy e Elijah, ti annan serten mo lankourazman pour li. As long ou kapab leve, ou pa reste ater, ou pou make it dan lavi. E sa i Joe. Dezyenm keksoz about Joe, se ki i determinen. Bokou determinen. E petet sa bann eleman ler ki mank nou, mank en bon pei nou parler. Akoz si ou ariv en landrwa, ou determinen, ou pou arive, napa nanryen pou kapab bar ou dan ou semen. Me mwan, si mon kontinyen dir ou, Joseph Sinon, i annan en keksoz ki apel kontinyen ek arete. Album in sorti, ki tit album? Met Serye. Bon, ale alor. Son de ser osi ti la pour montre zot lanmour e sipor pour son travay. Dan nou fanmir, nou pa en dimoun ki tonm vitman, nou toultan leve, rekontinyen, rerod lot obstak pour nou kapab persevere. Se menm sa mon krwar ki anmenn li kot i ete ozordi, e mon apresye, o non lapar tou nou lafanmir. To you, dear son and brother, sorti kot Manmi tou, we thank God for granting you all the blessings. We thank God to have you as a son, a brother. We pray that the Almighty will grant you many more successful and healthy years. We love you so very much. Ti en Joseph Sinon tre emosyonnel letan i ti pran laparol pour adres son bann envite. Msye Sinon i dir ki in pas atraver plizyer difikilte dan son parkour e osi pour met sa album lo marse. Bann zanmi leker dan lemonn ki la pour donn sipor e frer. Sa travay pa'n fasil, pa'n fasil ditou. Mon ti annan bann moman, mon ti war mwan tousel. E mon ti tonbe parey taler Jimmy ti dir, mon ti leve. E mon ti lev pli for. Bokou. Mon ti lev bokou pli for. bokou pli for, mon ti al esey tap bann laport, kantite pa ti le ouver, me selman mon ti tournen, mon pa ti dekouraze, mon ti kontinyen tape. Joseph i dir son prosen spektak mizikal a lokazyon son 30yenm laniverser konman en artis lannen prosenn pou osi annan partisipasyon bann komedyen e santer sorti larezyon. Msye Sinon, akoz Met Serye? Akoz sa tit? Met Serye akoz tro bokou nou zwe par ler dan lavi. Annan en dimoun i dir ou i pe vini, i pa vini. I annan ou call li, i dir ou la mon la, i pa la. I annan dimoun i fer komitman en kou, apre i pa fer komitman. I annan dimoun i demann son kanmarad pour en keksoz, apre i pa rann. I annan dimoun i konmsi nou pa serye. Nou pa serye. E sa album i en mesaz, annou met serye. Konmsi, annou be real. Swa nou fer, swa nou pa fer. OK? Se sa, senpleman son tit, Met Serye. Dernye size dan bilten, parey labitid, tre prosennman nou pou zwenn Myra Labiche avek nouvel sports. Mersi pour swiv.